juures üks vahkatest naistest, Kaja Jõemets. Kaja, sa oled kolme päevaga läbinud peaaegu 60 kilometrit, vähemalt võistlustel. Ma ei tea, võibolla oled treeninglõpetel lisaks nendel päevadel väljaspool võistlust, aga võistlustega 60 kilometrit. Räägi, mis tunne on või kuidas on enese tunne pärast sellist katsumust? See tähendab, et jalad olid natuke valusad või krabis. Ja näed, otsustasid ikka tulla jooksma olimata sõhast enese tundest. Aga tundub, et jooks oli parim ravim, et nüüd saad uuesti tervise korda. Ilm on ilus ja toredad jooksad siin ümberlindi. Kuidas rada meeldis? Ja nüüd mõga 10 km seis, et kui tegema ringi, aga...